kato dale negeri Koto Pak, Pulau Jawo, kerajae yang bernamo kato Seri Terharu. Sekali jugolah dengan permaisuri. Sebagai kato untuk di dale tempate, di dale negaro ado rajo, dio ado permaisuri. Yang bernamolah jugo anok permaisuri, sepatut dikenalke kato anok Puteri Sakarimo. Sebagai kato isteri kerajae Seri Terharu. Malah dulu abe di sini atas punyo tubuhnyo. Jiko ado saloh banyok-banyok, jangelah abe mengikut dari baro yang berbaro di tengoh dale nyalo nah. Hok ni selolah jugo anok muko ke adik, bangunlah di adik, abe muko ke abe adik. Tok soh lagi mereko duk buat sayuk maso adik, apo adik mereko hari ni mereko bangun adik abe. Terimo kasih abe. Hari ni ambo sebagai kato kerajae di dale negeri Koto Pak, Pulau Jawo, hari ni kepelek ke kelakue baso pulo, pulok negaro ambo. Terbit di tengoh bala tempat bilange mesyuarat, kiro rakyat hari ni buleh permandinge mato tengok sebagai kato permaisuri isteri daripado ambo. Masuk mari di adik abe muko keno balas tano, nampok air muko menarik, kering muko meroh buruk semace bungo rayo kembe pagi tok samo lagi. Apo adik mari di adik abe muko ke abe, kelakue mano adik abe saloh. Kelakue mano adik abe tok keno denge adik, jange mari buat senyap, tok besoro adik tok ke abe nok buleh tahu. Adik lah jugok menike keno besoro. Baik ambo nok memanggil menanyo muko ke adik yang bernamo kato permaisuri daripado ambo. Anok yo adik. Hok ni nyatolah jugo abe. Holah, kalu tak ado denge kijo tok ke ambo nok mari. Kalu tak ado denge sorak te anok laki, tok ke mereko ambo nok masuk bersamo denge abenyo. Lalu tu hari ni adik-adik masuk sano, adik mereko adolah denge buku-buku apo adik nok muri. Di atah diri abe tok keno denge adik, jangelah mereko adik nok turut hawo nafsu yang panah, kalu abe tok keno adik keno royak dulu. Wow, hei, buke tok keno abe hari ni. Cumo gak ambo pun tok keno denge kerano kito ado anok, buke yang bernamo kato anok permaisuri Nuria. Yang dikasih saye daripado kito seka. Anok kito besa panje ni ko abe. Cubo te abe tengok dak ape tanggoh halame ghumoh di tengoh bala sak ni abe, penuh ore jate mudo-mudonyo. Kelakue mano adik buleh jate mudo-mudo penuh? Holah, pakai duk mari mengeceh lah. Hok ni lah jugo adik menike sepatut keno menike pakak mari duk mengeceh denge anok kito adik. Bena lah jugo malunyo atah diri ambo. Denge kerano anok kito dio buat semace buje dari jale tok samo lagi adik. Hok ni adik. Buke sajo adik malu, abe ayoh pun malu lah jugok menike denge kerano demo duk mari mengeceh denge anok kito ni adik. Oh, kalu harang ore mari ngeceh anok dio, malu lah. Tue sendiri tu denge terosak buje tok beso beradu. Oh, adik buku ni menike adik jange fitnoh lah jugo adik menike, abe tak dok buku lagu tu adik. Tak dok bantu taruh dale terosak. Ha, nok bantu apo dale terosak, takut bini di ghumoh tahu. Dio waktu le ati ngado ingak tengok kelik di ghumoh kito ni gak mulo cari hek jugo nok balahnyo. Jangelah adik banyok di dale kecek pe adik hari ni denge kerano anok kito duk bose adik denge kerano banyok ore mari duk mengeceh. Duk menike bergurau di adak pe muko ke tanggo adik, hari ni kito tok leh galik keno katok kalok goda loceng memanggil bercungkeng rakyat. Selolah jugo anok muko keno abe. Lalu tu baiklah jugo menike Seri Terharu dale negeri Koto Pak, Pulau Jawo. Menarik dulu denge permaisuri masuk daripado anyo tujuh setano dale. Kesoh dulu menike Seri Rajo Agung, kesoh anok ucak tuan tempat sini denge ucak berkatae jaja mulo. Di dale negeri dio ado rajo ado permaisuri, dio ado negeri ado rajo ado permaisuri. Tok lain tok buke, dio keno ado lah sikit ko rakyat pengasuh. Tuo pengasuh, mudo duk tido daripado bilik kecik berato-rato kain banja. Kejut jago do daripado tido denge kalo. Ngelocang godo daripado kain balas tanoh apolah. Pulok kesusahe di tengoh negeri pengasuh. Tuo sore diri denge begaduh, belorak keloso, tuo merek, buruk satu butir bejale, gatik belari gatik riuh, ramai gagok gemita sana. Lebih baiklah jugo ambo sebagai kato kerajae Sute Harun duk nakluk meretoh dale negeri Koto Pak Pulau Jawo. Hari ni buleh panda menyaksike kelih rakyat, balo ambo pengasuh tuo di hadape muko kain tubuh masuk mari hari ni, sapo gatik rakyat balo ambo ado, sapo gatik. Rakyat balo ambo terlalu caping tok dapak masuk di hadape muko ambo ado, sapo gatik besuh rakyat balo ambo putuh kain paka berah beka make. Ado sapo kure duit, ado sapo sakit deme, selo lah jugo menike berito khabar ambo lah jugo sebagai menanggung bawo untuk caro ke sekie rakyat. Belalah jugo kalu aku tok panggil menanyo ke pengasuh. Hari ni tok leh tahu sapo gatik buleh mari, sapo gatik tok buleh mari. Anu, yo, oh, nyabe pengasuh. Rakyat balo ambo sebagai kato ore tuo lamo di tengoh negeri pengasuh lah jugo menike dikasih saye anak muko ke ambo. Ha, ini abe suruh ado ke dok, dok pe muko tubuh ni ke abe pengasuh. Dimaaf lah jugo ni ke doli tuanku beribu-ribu ke apo. Denge 10 jari sujud daripado ibu kaki, kalu ado saloh teku sebagai hambo tok keno denge rajo, banyok-banyok nok mitok maaf. Selo lah jugo ni ke abe pengasuh, ni ke bangun lah jugo muko hari ni abe pengasuh. Abe pengasuh ado, besuh ado, takdok kualo-kualo. Melainke besuh ado hari ni denge sene, takdok di dale susoh payoh sele, takdok kualo ado lah. Buleh kato selamat, selawak belako ko. Teh selawak. Weh kato selamat, yo selawak. Oh, punoh Yusuf. Lalu tu melainke besuh mari rakyak bala ambo, sapo katik lagi, melainke besuh ado bersamo di tengoh bala. Ado belako, hari ni teku bari. Hamak ke ado, Said ke ado, Wak Yoh ke ado. Buleh kato sapa denge je, tok lewak denge maso, bersamo nok denge bawok peretoh daripado doli tuanku. Apo dok bose melainke doli tuanku melainke hari ni di tengoh negeri. Ado lah jugo denge buku bose baik jugo hari ni besuh. Sudoh di besuh sajo melainke ambo nok bimbe jugo takuk bemak, takdok mari. Aduh, tok gi mano samak sebuk kato denge maksiak mene ko dok beli ko ni je lah. Ha, takdok ko anu balok, ado belake. Anok yo, oh, ni abe samak. Oh, belake so. Melainke abe mak pun ado. Oh, tok jape. Debe mak sanggup, debe mak hodoh ไม่มีปัญหา. Ado 1,500. Tok leh kito dio ไม่มีปัญหา, dio takdok 1,500. Mudo dio saing murung putih. Tok tapa tik denge bedecok ni. Nok kecek gatik soro mace dio. Melainke abe mak buleh kato sene, sene takdok hal tu. Melainke abe samak mari abe Said be mak. Said nok tinggal mano dio be mak, situ-situ lah. Dio tahu dio turuk be mak, muluk buleh duk denyuk sokmo, peruk buleh duk di atah pusak sokmo lah. Tu, ini ok dok lapa peruk turuk sedak lagi. Peng, malah muluk duk tak aduk denyuk sokmo, peruk duk le saoh sokmo saoh ini tu. Saoh kafe oh. Oh, saoh apo nok kecing male doh. Nang lek mepek doh betino keno, tapi kecing ni. Tok suko yo mo. Nok suko gatik denge dio tu mapuh gerik tu. Apo tengok. Aduh, dengku ni wak mapuh gerik. Jak denge gerik. Ya Allah, aku tok อันตราย lah ni, sekak อันตราย Covid jadi. Mek อันตราย denge gerik, pah keno denge bekarak jadi bak tayak. Suko pulok doh. Duk diam, duk diam, jangan digagan. Kalu gagan takut ibu Covid bosan dio mari. Suko pulok doh. Apo namo sayo? Tek, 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 tek. Keno Covid doh ni, nampok habih rambut-rambut atah kepalo ni. Hanying tau. Nabi wak sabik denge rambut kito tu bengong. Bengong tok tetu tu nampok belok tu, kok teruk nok suko tu Covid tu yo berak doso. Babi tu. Sebab samak nu, Covid mato. Ha, penyakit dio habih tu dio. Tak apo-apo ni, tak leh kiro. Duk dio weh tak pai rajo. Hari ni doli tuanku duk sekabuk, denge hal mano hari ni khabar lah doli tuanku. Kito rajo denge kerano rakyak rama, teku sebagai kato ore tuo ado anak apo. Duk bose kito rajo bose sore tok keno, kelakue mano duk jadi, keno royak, wi tahu pado mak teku. Mak teku tok leh bawok, pacaro awak kito ado. Tok gitu ke wak dio. Tok soh kecek, so pade, pade, pade. Oh, pade keno so. Punoh arum mu kecek. Jadi rajo kito dio serabut. Keno? Tok rajo kito dio serabut peluk. Ha, dio nok make bape peluk. Tak apo salah lah. Bo tok leh kecek denge ore luli. Weh, kato tuli yo luli. Punoh sungguh juso. Ado serabut dah badonyo dah itu aku. Tok serabut geno besoh ni kamu sebagai kato kanok denge anok perempue berdoa mitok menadoh tange berdoa mitok kepado Ilahi nok wi buleh anok tino. Apo? Bo buleh doh anok tino, susoh pulok besoh. Aduh, susoh kok walo lagi pulok. Kito nok anok lilong, buleh anok lilong doh. Ore kato betino lilong. Oh, kau berat apo? Itulah besoh sekak dio besa banye, besoh banyok ore mari duk mengeceh denge anok ambo mentue Menteri Maria. Tok kato jate tepak te mano, kau banok ambo duk rumoh gok. Besoh pakak ule mari duk gura cuek gapek buak semace anok buje dari jale, tok samo lagi denge anok ambo. Ha, demo duk mengeceh denge anok Doli Tueku. Demo duk mengeceh denge anok ambo nok wak gano, besoh nok wi lepah. Denge kelakue ni ambo malu, besoh neke demo tok panda pero muko ambo besa duo jari sekalipun demo tok panda malu. Buku lapih ning tok leh kiro denge teku. Dio kalu teku dio ore tuo tok sepatuk nok gi kiro denge buku ore lilong. Alih nok kiro lapih wak, saik demo lu. Teku sore nok mitok rasuk seli dale berek buruk satu tu sorak rakyak walo rama lagi. Abe Mat. Lagu mano dok jadi? Serabut Be Mat. He? Serabut soh mase. Kok mano buleh terjadi? He? Puok mano masuk nahu, puok mano masuk nawak, dio biar tepak te, sebab tu dio mano pedih kito hajok, tera tengok sekali tu. Sapo dio kulik besi, sapo dio bulu romo temanggo, sapo dio nok lari derah, anjing tu. Dah kulik besi bulu romo pelago. Dah. Saloh keno pisau dapur kali pun, jerik pun gajoh sedo. Nok anjing celako sungguh. Sapo? Be Mat. Oi, nok sakik deh. Oi, keno ya, oi. He? Toso bose, toso ado serabut dari Tueku Rajo denge Kanado rakyak. Sepatut nok gomo kito gomo, sepatut demo nok musuh kito musuh. Setaro mano ubat demo ado berapo tong, pedih demo ado berapo ratuh lara. Ado coh dekek Be Mat lopak paga-paga doh. Lah. Tok leh gi doh. Samo tengok nok denga soro bedek N, bedek kabing, N NATO, MK, MK. Ado jugo MK, woi. Pado denga soro bedek getah, lopak tok cukup tanoh. Sapo dio lopak? Be Mat. Ai, aku tok berani. Nah, tu deh. Lalu tu neke Be Mat. Ha. Ambo duk serabut neke Be Mat denge kanok anok ambo ye bernamo kato Tue Tri Mariah ni lah, Be Mat. Geno. Serabut denge anok dari Tueku Maria. Nyato jugo, Be Mat. Serabut kok mano? He? Royak Be Mat unde-unde ni sebai Be Mat bawo. Berak pado ni Be Mat wak buleh kalu buku denge betino. Tu lalu leh. Okey, beng ya kalu buku tino sanggup buleh. He? Anok ambo ni lah Be Mat banyoknyo ore pakak mari duk mengeceh. Denge anok ambo demo tok pero ambo rajo pakak mari duk cuek gapek gura buak mace buje dari hotel tok samo lagi. Demo nok mari ngeceh ni anok dari Tueku. Nyato Be Mat. Denge Maria. Denge Maria. Wak mano nok mati bedaroh eh? Aduh. Tok kena budok tu dale tange sapo duk caro, kung sapo duk kerong. Tok apo gini. Tui. Ru-ru mung ni saik tegamuk ngeceh tino rambut dale belah urak atas kepalo ni. Cubo tengok gigi bekarah hite, taik gigi ado kelo dale muluk. Pui, bau pekecam apo bagi. Gilo-gilo tino. Demo ngeceh, ngeceh sajo hinggo Be Mat pakak mari mito anok ambo nok buak bini demo. Apo dio di Tueku? Dok Be Mat, tiak-tiak ambo nok cari anok menatu, sakni Be Mat nok cari ore juru, nok cari ore ado bekak mengaji, ore tok mengaji tok sepatuk nok wi jadi anok laki anok ambo Be Mat, tok sawi ore tok mengaji. Wi kok ore tak ngaji, wi kok ore ilmu tak dok, ibarat kito pero kero tak jamu nasi dio doh. Nok royak wi. Ni dio ni contoh, tu ayang duk sini. Oh, hala betino, bini nok cari jangok, hala mengaji, dok. Bah. Sebatuk ke? Tok soh bui. Ambo tok bui be mak, tapi ingat kato duk di rumoh deh duk jadi gini, kalu kito kace tak wi lagi pun, demo mari wak lari buleh deh, demo nok be mak. Ah, tok soh bose kito pelik gini naik denge M lah habih 2-3 mek je. Belalok mato lah. Tulah be mak, sementaro nok deh situ demo wak gi perak doh. Tersaja lah. Namoh pun ado selalu lah. Pah tu, pah tu ambo duk pikir-pikir mari, anok ambo kalu duk pero di rumoh, be mak ni ketok keno doh denge sarok sepatut ambo nok hata ngaji lah jugok pelajare daripado pondok. Tapi anok ambo Maria sakni be mak nok ambik gi hata pondok tu ore lain gi hajok, berapo kali gi hajok doh, jami anok ambo tok gi, tok denga pok cik mak dio gi hajok. Ha, tu hak sungguh. Dah, demo suluh tengok lah, hak cerak doh, hak nyato doh. Kalu denga be mak yo, ha, kalu tego dio tak banyok kali tego, tak buleh maki. Oh, punoh. Gi beki buleh dekak nge cawak meranjak lah ni. Punoh gi beki, wak gi mano cang. Mulai-mulai nak main cang mano dah. Gemah tu ko sungai ko tu. Ha. Cak beki nak lalu ke hari tu. Ha, tu deh. Oh. Tak apo. Buku ni be mak wak gi buleh. Be mak wak gi buleh. He. Ore lain tok soh gi ajok. Nga Said dio kato tegamok nok turuk punggung bahu tu pasak kereto sola habih lagi. Wak yo bahu bekecah mapuh. Lain pado be mak lah. Selo lah jugok kalu gitu be mak gi ambik lah. Anok ambo gi hata di dale pondok, digelare kato pondok wak biku saksi tok guru ore alim daripado ilmu, alim denge ulamo. Be mak gi. Be mak gi lah jugok. Ha, tak ado apo. Hi, mu jange mai turuk punggung ki, hi, anok rajo dio tengok mung, hi, tobak dio tak gi nge aku. Mung dio kato ore ke dok lebih pado ibu kuih bukik. Sedak-sedak kato kito, he. Dio beraso jangok sangak kali. Kito tengok gitu-gitu pun darah. Aduh, darah, darah cang berdebu.